Tsu thiab mas. Tsis nqa. Ua no kuai zuaj. Kuv saib nkaus yog kuai, nub tsu kiag tsu kuai li peb kuai na. Làm cái bài báo, làm đề tài báo đi nộp được ấy, thế ấy, mông chung. Niag báo chí mas tus tub xeb has txus npaum mas yog. Hnub no yog peb cov no cov plab txais tsav no tuaj si, tuaj si lawv nyuam qhuav ci nqaij tas peb tab tom yuav ci nqaij noj thiab. Kuv lub npau luaj no kuj muaj ib tug nyuam os thiab ob peb tus npua. Kuv los kuv tuaj txog tod kuv hais li rau npam las thiab. Puas nplooj hais li dân quê. Ntxhiab tawg tsauv rau mas cov kwv. Ha? Los yog tsuas nej peb haus cawv ob lub tais nej. Xob muab cov pam ci nqaij pov tseg. Khawv xeem lawv cov no na. Kuv tsis paub npawg ib tsam ne, zaj laus tus tub muab, zaj laus ntxhais nkauj ntxawm. Tsis tom mas tsis tom. Theej.